natomiast trzeba powiedzieć, że była to walka nominowana do walki roku. Nawet nie wiem, czy nie dostała nagrody, to ty byś musiał mi już przypomnieć. Z przyjemnością bym to zrobił, ale nie powiem. O, aż w szoku byłem, że Krystian tak jakby próbował dojść do parteru tutaj do mocny Edwarda. Ponieważ Krystian wywodzi się ze sportów uderzanych, więc wydaje mi się, że tutaj będzie chciał prowadzić mocny i twardy bój w płaszczyźnie stójkowej. W walce z Manikutem mocną bronią jest prawa noga, którą Krystian Blezień kopie bardzo mocno, a już od początku zaczynają mocne wymiany. Oni nie potrafią bić się w inny sposób. Tak jest, tak jak wspominałeś na porządku, że MMA w dzisiejszych czasach jest bardzo przekrojowe. Tutaj śmiało możemy powiedzieć, że Krystian Blezień jest takim stójkowiczem w MMA. Edward wydaje się być bardziej przekrojowy. Ale zobaczymy, czy da mu to drogę do zwycięstwa. Słynie z tych obrotowych technik Edward Demenko, ładnie tutaj postraszył prawym kolanem, wszedł lewym prostym. Niepotrzebnie wydaje mi się, że podpalił się Krystian Blezień. Dokładnie tak. Uważam, że pomimo tego, że ma pozycję z góry, to będzie musiał uważać na to, żeby Edward nie wyczarował czegoś z dołu, a na pewno ma ku temu predyspozycję. Trzeba nadmienić tutaj, że Edward ma także epizod w największej europejskiej organizacji KSW, gdzie stoczył walkę z Wojtkiem Kasieczką, tak jest, przegrał decyzją tą walkę, ale można powiedzieć, że zaznaczył swoje miejsce w historii KSW. Świetny łokieć z dołu. Zainspirowany walką Krzysztofa Głowackiego. To samo chciałem powiedzieć właśnie, że to nie jest już tak, że z dołu nie można nikogo znokautować. Pokazał to świetnie Krzysztof Głowacki na ostatniej gali KSW Koloseum. Krystian stara się z góry wywierać presję, uderzać pojedynczymi ciosami, żeby zaznaczać tutaj robotę, żeby sędzia nie dźwignął tej walki do stójki i póki co dobrze mu to wychodzi. Trzyma nisko głowę, po każdym ciosie klei się do rywala po to, żeby uniemożliwić mu skręcenie się do jakiejkolwiek techniki. Korzysta z tych długich rąk, trochę niczym John Jones, miesza ciosy na dół z łokciami na głowę. I to, o czym wspominaliśmy wcześniej, to wyciskanie cytryny, naprawdę to jest game changer, jeżeli chodzi o kontrolę z góry. Kolejny ładny łokieć. 2 minuty do końca pierwszej rundy, która raczej można powiedzieć, że toczy się pod dyktando Krystiana. Jeżeli Edward nie zmieni czegoś, to będzie musiał raczej zaliczyć tą rundę do przegranych. Teraz próbował się otworzyć Edward i tak naprawdę dał okazję do tego, żeby Krystian przeszedł sobie z pozycji gardy do półgardy. Zaafirmowałeś Krystiana jako stójkowicza, a tutaj widać, że naprawdę poszedł do góry, jeżeli chodzi o ten poziom parteru. Tak jest, natomiast bardzo teraz dał przytomna się reakcja przytoczyć. Edwarda Demenko. Zobaczymy, co zaprezentuje teraz z góry Edward. Zostawia tą rękę, natomiast nie wykorzystał tego Krystian. Wstajemy do stójki, czyli to mocny high kick. Tak jest, staliśmy do stójki, ponieważ tak jakby Krystian wziął i zapoczątkował akcję podnoszenia tej walki, co mu się udało. Jeżeli mam być szczery, to jestem bardzo zaskoczony postawą Krystiana w tej walce, bo już chyba drugi czy trzeci raz stara się sprowadzić Edwarda do parteru, a nie wiem, czy w ostatnich 2 walkach łącznie zrobił tyle prób sprowadzeń. Ale mocna obrotóweczka, obrotowy łokieć albo... Wydaje się delikatnie podłączony Tak, jest podłączony. Czy dokończy robotę Edward? Mocno klei się Krystian, żeby nie doprowadzić do końca walki.
Wydaje mi się, że przetrzyma tą rundę, ale chyba na miękkich nogach będzie wracał do narożnika. I rola narożnika jest, żeby przez tą minutę wykonać dobrą robotę i doprowadzić go, że tak powiem, do stanu używalności. Historia zatacza koło, kolejna walka Krystiana Kolejna Blezienia i zapowiada się, że batalia. kolejna wojna. Zwróćcie uwagę, żeby matę wytarli, niech matę wytrą, bo nie będzie się ślizgał. Tak, tu pierwsza próba wyłapania, kopnięcia, sprowadzenia i przejścia od razu za plecy. Ten obrotowe uderzenie, ten back twist Edwarda, widać, że on próbował kilkukrotnie go w pierwszej rundzie, więc nie jest to przypadkowy cios i wydaje mi się, że Krystian w drugiej rundzie również powinien na to zwrócić uwagę, bo Zainspirowany nokautem Sebastiana Chrobota Tak. chciał skraść show. Ciekaw jestem drugiej rundy i przede wszystkim tego, czy ta minuta to będzie wystarczający czas na to, aby doszedł do siebie Krystian Blezień, żeby błędnik wrócił na swoje miejsce. Ale w zasadzie nawet jak nie wróci, dokładnie to tak, on jest do tego przyzwyczajony. historia pokazała, że on na tym zepsutym, w cudzysłowie mówiąc, błędniku może przepracować całą rundę. Pijany mistrz. Tak jest. Na pewno tanio skóry nie sprzeda. Wydaje mi się, że Edward będzie chciał agresywnie tutaj wejść, bo wie, że Krystian jest naruszony. Jestem ciekaw podpowiedzi narożnika Edwarda, bo niestety nie słyszymy ich. Jednak nie stało się to, co mówiłem, bo na delikatnej cofce Edward pracuje. Próba wysokich kopnic z jednej, jak i z drugiej strony. Widzimy rozemocjonowanego Tomasza Jurszka w narożniku Edwarda Demenki. O, widziałeś? Też próbował zaatakować łokciem z dołu. Mam wrażenie, że zawodnicy troszkę ślizgają się na tej macie. Po raz kolejny. Niebezpieczny jest, naprawdę. Firmówka. Edward niebezpieczny jest. Kolejna I próba. kolejna próba Krystiana wejścia w nogi. Jestem ciekaw, czy jest to po prostu taka taktyka, ponieważ wiedzą, że Edward jest troszeczkę słabszy w parterze, czy jest to taka taktyka, bo wiedzą, że jest aż tak mocny w stójce, bo jak wiemy, Krystian tą stójkę ma mocną. Uśmiecha się Więc... Edward Demenko, sugerując, że te low kicki nie wyrządzają mu żadnej szkody. Może to być dobra mina do złej gry. Ładny lewy prosty ze strony Krystiana Blezienia. Często jest tak, że jeżeli rywal pokazuje, że nic mu nie jest, to tak naprawdę w środku bardzo cierpi. Mocny prawy middle. Patrzę na Edwarda i czekam na kolejne próby back twistów. Świetnie te backtwisty bije, bo one nie są przewidywalne. W sytuacji jakiegoś kotła czy wymiany. Tak jest, on po prostu z pełnego luzu wystrzeliwuje tym uderzeniem, czym totalnie może zaskoczyć Krystiana. Zresztą w pierwszej rundzie już tak się stało. Tempo walki troszeczkę spadło, ale nie ma co się dziwić, ponieważ pierwsza runda była bardzo mocna i prowadzona na bardzo wysokim tempie. Tak jest, kolejne. Wydaje mi się, że też to doszło. I udało się. Czy mamy dosiad? Tak, mamy dosiad, mamy pełny dosiad. Teraz powinien Krystian stabilizować Edwarda i próbować uderzeń z góry. Zobaczymy, co zrobi. Nie, Jest połówka z tej perspektywy, wydawało mi się, aczkolwiek że jak to pokazała poprzednia walka między Cyprianem Wieczorkiem a Mikołajem Kołudą z tej półgardy można naprawdę sporo szkód wyrządzić. pokazał też Paweł Pawlak. Po raz kolejny przeze mnie przytaczany. Profesor. Widać, że Krystian nawet nie próbuje tutaj się skupić na to, żeby przejść sobie tą drugą nogę do pełnego dosiadu, tylko próbuje kontrolować i uderzać sobie z tej połówki. Pracuje sobie barkiem. Próba przetoczenia.
odzyskuje zamkniętą gardę Edward Demenko. Patrząc na pierwszą rundę, gdzie Krystian tak naprawdę też dużą część kontrolował jej w parterze, potem nadział się na te obrotowe uderzenie. Jestem ciekaw, jak sędziowie punktowali tą rundę. Po raz kolejny na tej gali się powtórzy, ale nie zazdroszczę sędziom punktowym. Myślę, że powinni na pewno słusznie napisać prośbę do organizatora o jakieś podwyżki albo bonusy. Ze względu na stagnację w tej walce również dla nas jest to ciężki orzech do zgryzienia i ciężko jakoś to aktualnie skomentować, więc wnioskuję również o podwyżki dla komentatorów. Tak jest. Gdybym miał przy sobie telefon, to od razu wysłałbym maila z prośbą. Niestety zostawiłem go w szatni. Aczkolwiek sądząc po uśmiechu organizatora, którego właśnie widzę, jest na to przygotowany. Jeżeli problem będzie z gotówką w rozliczeniu, chętnie przyjmie również legendarny złoty łańcuch organizatora. Tak jest, natomiast wróćmy teraz troszeczkę do walki, gdzie cały czas z góry pracuje Krystian i wydaje mi się, że tą pracą z góry będzie mógł sobie wyrwać tą rundę na kartach punktowych, więc w mojej opinii ta runda idzie na konto Krystiana. Nie jestem sędzią punktowym, ale wydaje mi się, że ze względu na ten knockdown, powiedzmy, w pierwszej rundzie mogli ją sędziowie zapisać na korzyść Edwarda. Druga runda, tak jak powiedziałeś, zdecydowanie na konto Krystiana. Czyli mamy rundę o wszystko, tak? Rundę o pas. Słychać tutaj Radka Piechnika w narożniku Krystiana. Jestem ciekaw jego podpowiedzi, bo na pewno nie omieszkam zadać pytania Krystianowi, jeżeli wyjdzie zwycięzcą z tej walki, dlaczego starał się właśnie pracować obaleniami, a nie swoją, jakby się wydawało, najmocniejszą płaszczyzną, jaką jest stójka. Jeżeli miałbym komentować to z boku, to powiedziałbym, że Edward wygląda na troszeczkę świeższego, że zachował więcej sił, natomiast patrząc po historii walk Krystiana, tak jak mówię, on może na tym, że tak powiem, autopilocie przepracować kolejne 2, 3, a nawet 5 rund, więc no jestem ciekaw decydującego starcia w tej walce. Zaczynamy. I jestem też ciekaw, ile prób back twistów będzie w tej rundzie ze strony Edwarda. Dzielnie schowany za tą podwójną gardą Krystian Blezień. Widać u niego w tej stójce te naleciałości z Muay Thai. Tak jest, twardo zamknięty. Edward nonszalancko puścił na chwilę ręce. Nie wiem, czy jest to opłacalne. Znowu jak w każdej z poprzednich rund spokojny początek. Ładny taki spotkaniowy prawy prosty teraz ze strony Edwarda. Zmienił pozycję Edward. Chyba najspokojniejsza runda, właściwie początek jej, patrząc na przebieg całego pojedynku. Aczkolwiek... Oj! Otworzyli się teraz obaj zawodnicy. Tak jest, mało brakowało, a czysto na brodę siadłby ten kontrujący prawy Edwarda. Moglibyśmy mieć kolejny knockdown. Ładny wewnętrzny low Krystiana. Po raz kolejny na twarzy Edwarda Demenko uśmiech zmieszany z grymasem bólu. Ładny lewy prosty.
czysty. Kolejny. Widać, że chyba dobrze czuje dystans Edward, bo Krystian wystrzeliwuje tymi swoimi ciosami i nie potrafią one dojść do celu, a przed chwilą Kolejne wejście w nogi Krystiana Blezienia i tym obaleniem może zapisać tę rundę, jak i całą walkę na swoją korzyść. tak jest, jeżeli ona do końca trwania czasu ta runda zostanie w takiej pozycji, jaką jest, to wydaje mi się, że sędziowie przychylniej będą mogli spojrzeć na Krystiana, aczkolwiek trzeba powtórzyć, że to nie my jesteśmy sędziami. Do zakończenia pojedynku. Edward Demenko powinien wszystko postawić na jedną kartę, za wszelką cenę szukać stójki i tam swojej szansy, albo jakiegoś skończenia w parterze z przekrojowym zawodnikiem, więc również taki scenariusz należy brać pod uwagę. Krystian natomiast spokojnie, on nigdzie się nie spieszy, Tak, każda teraz sekunda gra na jego korzyść. przytomnie obrócił Edwarda od klatki, więc ten będzie miał jeszcze trudniej do tego, żeby wstać. Przechodzi sobie do pozycji półgardy i przytomnie kontroluje Edwarda z góry. Minuta i 15 sekund do zakończenia pojedynku. Każdą sekundą coraz bliżej Krystian Blezień jest obrony wywalczonego w walce z Rafałem Raczyńskim pasa. Mocna presja barkiem. O, wróciliśmy. Ale kocioł. Wydawało się, że wiele się tu nie wydarzy, a tymczasem kocioł zapaśniczy. Tak jest, na samym końcu zawodnicy sprezentowali nam kocioł zapaśniczy, natomiast Kto by się tego spodziewał po Krystianie Blezieniu? dokładnie tak. Wydaje mi się też, że w tym kotle bardziej świadomy właśnie był Krystian, bo nawet jeżeli szala obracała się przeciwko niemu i Edward gdzieś tam próbował być z góry, to on świadomie potrafił wstawać. 25 sekund do końca, widać, że pomimo tych uśmiechów ta noga Edwarda Demenko bardzo mocno obita. Jeżeli mówisz o czerwonych śladach, to ty to tatuaż. 10 sekund, panowie. Próba sprowadzenia, świetnie wybroniona i wydaje mi się, że to było taką kropeczką nad i do obrony pasa. Świetna dyspozycja Krystiana Blezienia, ogromna zmiana, przede wszystkim jeżeli chodzi o takie jego mentalne przygotowanie i spokój w walce względem dwóch poprzednich pojedynków. W końcu zawalczył taktycznie, zawalczył rozważnie. Co myślę, że cieszy zarówno jego, jak i cały jego team. Widzimy, świetnie pokazał naprawdę taką przekrojowość Krystian Blezień. Ładnie przychodził z jednej płaszczyzny do drugiej. Wszystko było naprawdę płynne i imponujące. Poczekajmy na werdykt sędziowski. Moi drodzy, świetna dyspozycja Krystiana Bleźnia, obrona pasa mistrzowskiego kategorii lekkiej, a już za chwilę ze zwycięzcą porozmawia jedyny, niepowtarzalny i niezastąpiony Mariusz Radziszewski.